poseeri , okei , üks , kaks , kolm . oota , kuule , ma teen videot praegu . oota , oota , oota , oota . no ütle nüüd . nii , okei , nii , läheb uuesti . nii , siin olen . oota , lisanna , kuule . lisanna , seal on midagi , seal paremal pool . seal paremal !